Kali ini mancing lagi bos, coba spot baru. Tidak tahu ikannya, entah ikan apa yang didapat. Saksikan terus ya bos, mancingnya. Itu spot di bawah bos, kita turun aja bos. Itu bos, airnya udah kelihatan bos. Udang bos, kecil. Udang. Ini udangnya bos. Udang bos, udang bos, udang, bos, udang. Udangnya bos.
bos, bos. Aduh, lepas bos, lepas bos. Hasil hari ini bos, udangnya ini sama dapat jatuhan kelapa satu, mantap.